Ia, ne foi tai au fou ma le lofa ma le anga le lei o le tua i lo soifua ma le tātou wola. Ka tālo whātu me tai au i le sua whamanu malo le tātou li o Yesu Kiriso. Ia, le sua whanawa leo ma whaifoi ona e silisila mai ma whaifoi ona wawa atu. Ia pe ona tātou whaafta ia le tua i so se mea. Pe ona tātou vi ia luna lofa ma luna anga le lei whaasoa. Ia tātou wola ia ma lo tātou au mau e fo le neila lo langi. Ia le nei tai au e au na to e whātalo whātu fo pa ia ma le mamalu o le tātou. Ma le tātou au mai moa nei tai au. Ia me se fo i o pa anga le TV, ia ma le Tino Keriso. E fo i mawhai fo i ona mafuta mai le nei tai au. Ia e na fo i ona aveso te me te whalu malonga i le upa le tua. Lau ngā ina e ana au auna. Ia ua e. Mo le mawale fionga le tua e tusia. A mosa mai e ele taimi e onge e tangata. E onge e le nuu pe e onge ai le lalolangi. Ia ele onge la ongi mea ai fo i e tuwe wen silifia. Ia ai onge ona o le pole ise upo le tua e tuto e fia whalongo iai. Ua alu ese le upo le tua mai tangata. Na alo kai mea nge o le mawanga i awangoa ia. Ia tau ana tātou whalongo longo le upo le tua e tupolo whatutu. E ale le tau longo longo atu le fionga le tua. Ta sila mo moli atu le mana o le nganga pa i e tonu i ate oi. I on whatupola i leo sera ngona le lei ma se manatu le lei ate oi. Ina e whapena anu whaonga ina foli soi fua ma leo le au una mga lue mo le li. Ma lua maua le taimi ma maua le maalosi taimi nei. Ia nei tai au ia. Kone le tātou o le tātou mata upu peo le tātou tala noina. I le tātou mata upu o lo whanga solo le taimi le nei. I le mata upu o le ngaluenga le wa apostol. Lo tātou iei sa tātou tala noa i le vea so taluai i le mata upu e lua le ngaluenga. Yo i le anu wa pena ona tau nuai le folfolanga foi le a Yesu na fai on so. Ina ia lanto o e whaatali Yerusalema le fio ifo le ngapa i e lunga ia te ilatou. Pe ilau baenga ia sa autala noa mo whaasoa te e to le vai aso taluai. Ina ua fio ifo le ngapa i e lunga le au so o mai latou na iei. Mana mata leo na lanto tau tala mai ngana fou. Ngana ese. Ngana wafua ina e le atua ia te ilatou. Pe iona a watu le mata upu le aso rua le vai aso le fa me ina wafa longo ai tanga tau uia i le au so o wala tau te tala mai a lato ngangana. Le fa apea mai e lato fesili. E le o iu teia umandai tangata. Le fa longo kunga ese umanga nganga le fa kaukakala mai tangata. Uinga o mea alofo wafua ina e le atua e ala i li lingi folo na nganga pa ia. Ia ma le fa atalitali ai ma le ono sai o le au so o ilunga le afeafe o pito lunga. Mai lato sai ai. Ina i whatau nu le polomisi, pe whatau nu le flofolanga a Yesu na whai ona so. I awana i tuua Yerusalema a ia whaatali le mea na fulfulaina. Pe ila na ngata mai le tātou ta upu le vai aso taluai i le whai upu e lua sumar tasi whai mai. E iu foi ina whaola ina o i lato umalava o ewa la au i suafa o le li. Amen. O le vaenga lea i mata upu le lua le whai upa sumar whaanga i lalo le whai upa lusu ma le lua. Lusu ma le tasi peo ila watu la i e pe teru ina ua ia maua le whaunga na mana o le ngāpa ia. Tau lia tātou tala noa bea pe teru ina o mafuta i e suma pe teru. E ala fo ilo whai tau malosu e su ele fionga pa ia le atua i winga o pe teru. Malona fo i tangata sa iei le taimi o mafuta i mai Yesu. Tangata e vave kele langa e foi le vave ape kelu so se mea manga o ai nga ia makamua mua ia mea uma tonu ma futa i male mai Yesu mo so aina walilingi le mana o le nganga pa ia i le tusenga luenga lo mata upelu na eva aile ia i le swing o pe teru ina mole ko ile pe kelu le sa ia o mafuka mai Yesu amen le pe teru foi le le mau fesusu ia i solo ngo manga o le Peteru e le mau kongu se me kasi amen o Peteru e whapenga o whaafiki pe au na e whaitau le fiunga pa ia le tu ai ina wa mau e Peteru le whaunga le manga o le nganga pa ia ina wa lilingi mai lunga le whewhe o pitomu tato wa aile le tu la ia Peteru i le mata upu le ale la tato ngā solo atu ie tu la i mai o se pekelu makua malosia amen e le ngata ina malosi o Peteru ai ua mato i tau tala Peteru
Peteru i le ami o tonu ma le sa'o le mea o i luna loto a toa ma le soasoani a le anganga pa ia. Ua whaali e Peteru i tangata i utaia mai lato umasaia. E ala i upu ma mea ma le lato mafutanga mai Yesu o lato mafuta i leo langa lele. Haleluya. Ona ua ia talia ina le mana o le anganga pa ia wa fio i folunga ia taia. Palongon fai polusu ma le lua na ta upe lua le tatou. Ata mai le tatou ta upu le vai aso le fai mai. Wa mai eui ina whao le o upu ia Peteru fai mai. E mua ona li ua o le la i le pōli uti. Ma le maasina i le totu. I le o mai ai le aso tele ma le sili o le li. E u foi ina whao la ino i lato umalava o ewa la au i le suafa o le atua. Ma mele fai polusu ma le lua. Se mai o tau o Israel ue. Whalongo maia i nei upu. O Yesu o le Nasareta. O le tangata ua whaasino ina e le atua i ante o tau i mea mamana. Ma vāvenga ma whailonga ua whaia e le atua i o tau luma e ia. E pei ona o tau i loafo. O ia ua tuuina mai. O ia ua tuuina mai e le pule tonu ma le silafanga a le atua na mua. Na maua o ia e o tau. Ma o tau wha mau i le la au ma fasioti i lima o tangata wha tau le pulea. O ia ua wha tuuina mai e le atua. Ua na tatala i puapua ngā o le oti. A wā na ia mawhaia. A wā na le mawhaia o na tau fia ai o ia. Amene. O upu ia Peteru. Whapena o na tala noa ma wā mata o na launga ai Peteru i tutono i utaia ma tangata sa iai. Aleluia. O lewa tala atu e Peteru le Yesu le sa lantou mafuta. Lewa mata o na launga atu Peteru i tangata. E winga i le Mesia pe winga i a Yesu le sa lantou mafuta i le tino nei. Amene. Mai. Se mai o tomo Israelu, whaalongo mai i nei upu, o Yesu o le Nasareta, o le tangata ua whaasino ina e le atua i ate o tou i mea mamana. Amene. Alleluia. Ma mai i Peteru, o Yesu o le Nasareta, o le tangata ua whaasino ina e le atua i ate o tou i mea mamana. Amene. Alleluia. Amene. O le Yesu la le pe ona tala e Peteru le fiafi i tusi le ngā wenga lo mata upelu. Ina ua whaatumu ina Peteru e ala i le mana o le nganga pa ia. Ma amata le ona tala le mata upa Peteru amata ona Yesu o ia o le i malosi. Amene. Wa amata ona tula i Peteru o ia o se apostolo wa na iloa ina po ua ia whaalongo ina. Wasuia lana whaalongo ina ua ia talia le mana o le anganga pa ia te tonu ia te ia. Ma makarongo kuulunga ia ke wale se fefe. Amene. Wale ise koe fefe pe o le mealenga ia mo mua o mafuka ma Yesu. Wale ise toe foia i o sanatali pe te foia i o na manatu. Ona wana i loa mai a mautinoa pe o forfolanga Yesu na whai a te ilatou. O e whaatali Jerusalema le fio i fo le nganga pa ia. A maua le mana na ngā o le nganga pa ia. Ona o tau o le whaatino na ngā ruenga. Amene. Aleluia. O te whamele ma le upo Yesu. O te iei fo ia te o tau Yaso uma. Amen. Ona wingala iei o le nganga pa ia leo le whaatusa o Yesu wa fio Yesu le langi au ina mai le nganga pa ia. E mafuta le nganga pa ia mai tātou Yaso uma. Amen. Whaafonga mai fo tai au nei mai mo mai. A whai e te whaatutua ina le suafa lea, ma e talia ina le nganga pa ia o le tua. E whai loa atu e le nganga o le tua i atu o e me haona e whai. Aleluia. E tala no atu le nganga pa ia o le tua i atu o e se me haona e whasa oa. E tala no atu le nganga pa ia o le tua i atu o e se me tonu masao. Aleluia. O le nganga pa ia o le tua na tele au mayani mea whale tonu. Na tele au mayani manatu sema ni langona le. O le nganga pa i o le tuana te whaasino ina i tātou i mea le lei. I mea au ngā o mea e whapena on whaatupuina ai le ola whaale nganga o le tangata. A le ngata i lea o le nganga pa i na te au maia mea e whapena o na tātou ngā lulu e te tono le wala au wala au nei oe. Amene. I le whai upa lusu ma le lima whai mai. A wā ua whai mai tā vita i a te ia.
na oilo atu le li i o luma e le au noa a wā oilo i tū tau matau o ia ina ne i whaanga e tia o le mea lea ua fia ai lo loto ma oli ai lo lau lo whaiva e malo lo ai fo i lo tino ma le whaatalitali a wā e te le tu ua au i le tuunga mau e te le tu atu fo i lo tangata pa ia o iai le pala ua ia whailoa mai fo ia te au o le ola e te whaatu mawina mai lea ia te au i le fia i o luma. Amen. O puia tawita. Salamos furmale, ramos furmale ono fai upoe vale o su. Salamos furmale ono fai upoe vale. O puia tawita lo mori mau, la wakau mai i e pe kelu, puia ka vika i nga fai kuale. I lana salamo. Ma fai loa mai ai ia pe te reala i le mana o le nganga pa ia. Ma fai loa ia pe kelu upu ia tawita. O ai le fati taua nga i ai le mau le antawita. O Yesu. Amen. Aleluia. Fati tau le mau le antawita ia Yesu fa mai. A wā ua fai mai tawita ia te ia. Na owi lo atu le ali i lo uitu. Na owi lo atu le ali i luma e le au noa. A wā o lo uitu tau matau o ia. Ina ne i whaanga e tia. O le mea lea ua fia ai lo loto. Ma oli ai lo ulau lo whaiva. E malo lo ai fo i lo tino ma le whaatalitali. A wā e te le tu ua au le tunga mau. E te le tu ua tu fo i lo tangata pa ia o iai le pala. Amen. Hallelujah. Oi le whaatatau ia. O Yesu. Amen. Tangata o Yesu o ia le whaola se te tono le tunga mau e le whapenga mau ai i iwi po o ngi se tu lou pe na ta oto i pe le tino o Yesu. Ele i o Yesu. Amen. Hallelujah. Au le lofana o le tua e ala i le afio mai o le mana o le anganga i e lungo le au so. Mai la tona iai. Amen. Ina ia whailoa ai ma ia tala ia tua i le fina ngalo o le tua i le lalula. O le anganga pa ia o awina mai e so ani hina i tātou. Aleluia. Whamela le whaipolu sumariwa. Se mai au soi. Se yo matua whai atu ia o tou i lea tupulanga o tāwita. Ua maliu o ia, ua tanu mia foi. Ua ia te tātou na tunga mau o mai ona ponei. O le nei foi. A wā o le profeta o ia. Ma ua iloa e ia na matua tau tō mai le tua ia te ia. Na te whaatuina le keriso mai lana whanau i la le tino. E ti ai o ia ilona nofo ali. Ua mua iloa e ia o lea. Ua na whai mai ai i le toi tu mai o keriso. Ua le tu ua o ia i le tunga mau. Ua le o fo i le pala i lona tino. Amen. O upu ia le ua maka o ngā launga peke. Ua mata una tala atu e pe teru le wingo o Yesu. Le wingo le whaalatanga ma le wingo le lato maftanga ma Yesu i le tino. Ai mai se o le ua whailoa ia le nganga pa i o le tua ia pe teru. Mea sa kupu ma meo le afapo o meo perfetanga sa fape na ona i tua le whengenge tua i lewa a makanga koe au mai ume le nganga pa ia ma whailoa ia pe te lewa kula i e pe kelu male toa o lona loto ma fui whea mele ma losi o pe te ele mai si takata ele mai se isi lava ai sa whaatalitali o i pe te male on sai i le awhewhe o pito luma se i o ma whaakalikalia le folofolanga po le polo mise Yesu le na whai a te lantou. Whaakali ngai a fio i fole nganga pa i e lunga i a te outou. Uolo le whai wawe. Ako mauala le mana o le nganga pa i. Io ko uolo le whai wawenga. E tutuli whai o tou te moni wha maloloi o tou mai i long ngo Yesu. Aleluia. Amene. Mai, o le nei foi. A wā le profeta o ia. O i whai peluasu. A wā le profeta o ia. Ma ua i loa e ia na matuata o tō mai le atua ia te ia. Na te whaatuina le keriso mai lana whanau i la le tino. E ti ai o ia i lona nofo ali. Ua mua i loa e ia o lea ua han whai mai ai le toi tu mai o keriso. Ua le tu ua o ia i le tunga mau. Ua le o fo i le pala i lona tino. O Yesu lava le nā. Ua toi whaatuina e le atua.
o moli mau I mātou uma I le nā mea. O lene foi. Ona wasi itia o ia I lunga ele ao tamatau o le tua. Ma ua maua e ia mai le tamā o le anganga pa ia na folafolaina. Ua lilingi ifo ai e ia le nā mea ua o tau loa. Ma whaalongo ai nei. Awa ele I alu wa e tā vita I le langi. A ua fai mai o ia. Ua feta lai mai le ali I lo ali. Ia e nofo I lo tu tau matau. Se ia o faya oe. Se ia o faya oe ita ia te oe ma me tu wai o wai. O le nei foi. Ia matuai loa ele ainga umo Israelu. O Yesu lava le nā na whaasata roina e o tō. Ua whai lea ele atua maali I mawhaola. Amen. Pawai mangingo le la unga peke. Hallelujah. Ningo le la unga pe te rui. Abene. Mai o Yesu lava le nā na toi whaatuina ele atua. Amen. Lea wha me peke. O Yesu alanganga mako mafupa. O Yesu le nasa whaatuina ele atua. Pawai o moli mau I mato uma ele nā mea. O le kaukala Petero I le ami o kongu, ai mese o le kau ki ngonga, po le launga Petero le o whai atu I tanganta I o taia mai lantou sa whaalongolongo iai. O Yesu le sa whakuinga ele atua, o mako sa mako moli mau iai. Amen. Mai Petero o mako le uso sa mako moli mau iai, awa sa mako mafuka ma Yesu. Sa mako whaalongolongo iai I whetalainga Yesu. Sama ko ai ma sama ko kalangoa sama ko fasoa ma Yesu. Amen. Hallelujah. Ono le nganga pa ia ko fa mangaku ma mai le nganga pa ia me uma ya te tatou. Amen. E toi fa manatu atu le nganga pa ia me lo ya te oi. E toi fa manatu mai le nganga pa ia me ya te. Amen. E ala ile so soni alona mana. Ine e fa pena ona tatou ngalulue mo tatou puno wa pe a tatou talia le mano le nganga pai. Amen. Pe ana fai atu fo elesi. Ele mamau atu fo se fo tatou tau sa tatou fasoa. Na ye tangata sa la to le Italia ina le nganga pai. E o mai kai mingi. Amen. E ye tangata la to te ina le nganga pai. Amen. Po me wa umar kai mera nganga pai. Wa umar kai mera fa malu longa wa umar kai mera fa sa tonga. Au te whai loa ia te oe le tai au le nei ele uma. Amene. A whenga fi so nginga oe ma mea lo tātou ia. Amene. Wha whenga e loa le me le lei ma le mea ele o se mea le lei. Ma whenga e loa le tūlanga o le tuina nau ma le o langa whapa ia ina ma le wha o leina. Amen. E ala i lea musumusunga le nganga pa ia o le tua ia te. Amen. Wa ale i nei se nganga pa ia. Ia, wa le lopo le ale te isi nganga e so soani a te tātou. A ole nganga pa ia le e sau e whailoa mai a tātou lea anga sala. E whailoa mai a tātou lea le hami o tomu. Whailoa mai a tātou lea tu ina nau ma mea lo whampe nau na whai ele rau langi le nei. O ila e whai e la tātou whiwhiringa. O nei lua nganga lo ngā lulu ele rau langi le nei. O le nganga o le atu, o ma le nganga o ke o saka. Amen. E te ilo le lei ala nganga e lua e o mai. O le nganga o saka ngele au mai a se mea le lei I lou tangata. Ngau whao so songa. Amene. Ma le kuinga ngau. Ma mea wha fia. Ma mea wha ko singa ai kako. Au le nganga pa I o le atu. O le nganga pa I o le akua mai a whao kua mo kako. Amene. E ku mai la le nganga pa I a le avangoa ia ki oi. Whai lau whiwhiringa te tau. E ku mai e musu mai le nganga pa I o le tua ia ki oi ma. I le me ka kaunga kako whaia ma le me le ka kaunga kako whaia. Aleluia. Amen. Peila leo whamatala pe te leale na launga I le. Na ta upu le lua. Leo a mata o na launga pe te rupo o a mata o na se atu pe te ru. I tangata I utaia ma tangata sa lato whanunga longwa. A wā leo whai mai pe te ru. O le ke riso le ngā whatuina le atua. O mā kou mako ke mōni mau iai. E mōni mau iai pe te ru ma le au apostol. Amen. Aleluia. Amen. Aleluia. Wa mela ia le fai upo e. O tō suma le lua. O Yesu lava lea o tō whatuina e le atua. O mori mau I mātou uma I le nā mea. O le nei foi. Ona o si tia o I lunga I le au tamatau o le atua. Ma ua maua e ia mai le tamā o le anganga pa ia. Na fola ina. Ua li lingi ifo ai e ia le nei mea.
ua outou loa ma whaalongo ai nei. Waile, pe kelu le karangoa i. Mai ole nganga pa ia lea inga o seitia Yesu i le langa. A le wholofolanga le na whaia Yesu ia le au soo matangata sa lanto iai. E a fio i fole mana o le nganga pa ia lunga a te lato. Mano pe kelu le sa ko whaalongo ngongo uma iai. Le sa ko wa ai iai. Amene. A o whapena ona kola fola Yesu le a fio mai o le nganga pa ia. Ina e whaatu mawina ma whaatu muina i tātou le mana o le nganga pa ia. Amen. Aleluia. Whai ba tō sumar fitu whai mai. Ua whaalongo mai lātou, ona tuia i leo lātou loto. Ua lātou whai mai a Peteru ma leo apostolo ma se mai. Lea, se mai lea usoi. Se a se mea mātou te whai. Ona whai atu leo Peteru ia te lātou. Ina sala moia. Mai a taitasi ma papatisoina o tō uma le suafo o Yesu Keriso. Ma le whaamangalo ina o anga sala. Ona maua le o tō o le mea fua i fua. O le anganga pa ia lea. La unga pe kelu. Uia loto o tangata. Amen. Aleluia. Wakuia o la koloko. Aisea. Onga o leo makua i whaali a koe pe kelu e ala so soani ale mana o le anganga pa ia. Mea umai e kukupi ko kongo loto o tangata ina. Tangata o lo whaalongo longo ma tangata o lo o whapena o na lato le tali tonu. Tangata whaaloto loto lua o tangata masa salo. A leo o ki liva e Peteru le upu po leo whape atu Peteru. I le launga Peteru mala mai e whaame tala uma ia me uma le maftanga mai Yesu. E ala le sosoani ma le ala lona tali eino le anganga pai. Amen. Umele le upu le fio ngā letu. Usiangana. Mai wakuia loko o la ko mawhaalongo lunga. Amen. Mo o le upu le loto. Ua ngoto le upu te tonu o la tonu. O ngala ko fesili lo lai a peke, lo la se me fai e mako e kaunga mako mawaile. Le sa lo konga le pe mako ke mawaile mana o le anganga pa ia. Amen. Anga fa me Peterina, ina sala mo ia. Ma ia taitasi ma papatiso ina o tō umare suafo Yesu Keriso. Mo le wha amangalo ina o anga sala. Ona mawale o tō o le mea fua i fua mai. O le anganga pa ia. Sala mo, amene. Ona whaamangalo ina mai lea o tau e Yesu Keriso. Ona o tau maua lea o le mea fua i fua. O le anganga pa ia. Amen. Aleluia. No wingala vai tau ma le temi nei tātou te ia. E te tau ona alanga ina o le tala inga e te tau le temi le nei wa tātou pola ina. Sana mo. Sana mo mani liu mai. Amen. Sana mo ma fo i mai i le atu. Tātou te le loa le temi ma le tuaso i te le si le fia o te le loa. Amen. A o lea wa papea mai Peteru e ala le musumusunga le nganga pa ia na whai a Peteru. Salamo, amen. O na whaamangalo ina lea o a o tau ang sala. E ngā whai kako. E ingi me ka kaunga ko salamo inga, kaunga ko salamo inga. Salamo mai o tātou wha le tonu. Ne whape kasi siaso ki salamo, salamo yaso uma. Ona soifuanga ma le o langa le tātou te iai e iai ia whaafika au numa me kukupu yaso uma. Amen. Aleluia. E mo mia o le tātou whaamaulano i le atua i le aso. E ia o kako se kako ke le doanga o le kuanga ki si le fia. Amen. E au le tātou whaamaulano i le aso mo tātou mala au i le atua. E whaamangalo i tātou. Are whamepe kelu i le au. I tangata i sa lātou whaamulungu. Mai. Sili ka ngaka po le ase me ka kaunga la ko whaia ia la ko mawaile ngaka pa ia. E whamepe kelu. Salamo, kai kasi ma papatiso o tō umari suafo Yesu Keriso. Mo le whaamangalo ina o ngasala. O ngā mawale o tō o le mea fua i fua mai. O le ngaka pa ia. Amen. Aleluia. Amen. Aleluia. Peo la siva ainga le peo na na yu te tātou tusi peo tātou tātala noa ai le aso lua le aso talu ai. Ina mata upu le lua le ngā rua. O le wa maka o ngā activate le power le ang whai e Yesu i le au so mai la tau sa iai. Ina ia mape nao na la tau talia ina le mano le nganga pa ia. I o ngā la ko wolo le whai ngā rua. Amen. Whamela ia lea. O le aso la le ngā i le pata apo i le whai pato sumra i whai mai. A wā o ia te o tau ma o tau whanau le mea o wholwhora ina mai. A toa mai e mamau o malapa. O i lato uma o e
pala awina le li I lo tātou tua. O isi upu fo ia tele na ia moli tino atu ai mā popo ai atu. Ua whape atu ia whaolaina o tau ai le nei tupulanga wha pio pio. Amen. Aleluia. Pamai, o mai ko kongu I salamo ma whamangaloinga o koeang whamangaloina o tau anga sala. Ono o tau talia lea o le mana o le anganga pa I. Amen. Aleluia. Awa le fai mai pētaru I. Amen. Ua whape atu ia whaolaina o tau ai le tupulanga wha pio pio. Tupulanga lea waka koe iai kaimi ngai. Ua makua le koe le leiku pula. Amen. Nā sisi ngai oinga ka kaunga le tātou whai. Amen. E ne sisi mea paole mea orka ko kakalo. Tu watu I le atua. Ia ma tātou ngai oi po le asisi mea ka kaunga ka ko whaia ina e tātou fisoso ni ina. Tupulanga ma le vai taimi wa tātou iai. Ua makua se sea le arunga o mera wa iai kaimi ngai. Amen. Le tio a fai mele fionga le atua le mata upu e lima o le isai. Amen. Aleluia. Wa mai o mea wa mai wa wa vele mele lei ma mele anga wa vele mele anga ma mele lei. Amen. Alo mita upu nana e vai tau. Aleluia. E ki nga fai ako le mele o le lei a mai le ai o ngai le anga. Amen. Wa peila wa vele mele anga ma mele lei. Ai fai ako le mele anga o lai ai fai mai mele ai o lai le lei. Amen. Aleluia. Ole vai lai le na langi le temple nei ma swinga wa sa. Amen. Aleluia. Amen. Ia e matai tuina ia le lalolangi maona swinga le wo o mai temi nei. Ai tātou te whaalonga lango lamo tātou wha moe ale lo tātou whaalonga lango I le mana o le anganga pai. E na te wha loa, na te wha matala ina atu I atu oi mea pe a wha pe te tala I ailo woto I atu ia. Pe a wha pe te tala I o tātou tangata I atu ia. O na fio mai leo le anganga pai o le atua. E wha loa ma wha manino. Pe o isi vaenga I o tal noa tu wha so atu I atu oi tai aune. O isi vaenga o ngā ruenga le wa apostolo. Le wa a mata ona le ngata ina ua lato maua le wha unga le mano le nganga pai. A le ala wa ngai atu loa le a wha tino ina. Le ngā ruenga e pei ona tu ina mai e Isu I a te la tō. Aleluia. Belo le whai poe whasumar whatasi. Ona papati so ina lea o e na te lia lana upu. Ma le fia o le aso fo I o whaupu ina I pe tolu wafe o tangata wala. Kuku ala unga pe kelu ai kolu wafe kanga kai li liu. Ai o fisili. E fia ai am whamaka e fia ngia nganga pe kelu ngā maua le temina mafuta e mai Yesu le tino. Aleluia. E le ila unga whapepe te ua o mafuta mai Yesu. O le au ngāla le nā le folfolanga Yesu ngā whai. O le a alu e sau le nganga pai. Le ngaka le ngā sau le mana o le nganga pai. A kako ki kilo la mata to whai tau mai e le tusi. Aleluia. Waka lia e pe kelu le nganga pai. E kasile la unga pe kelu le whaka ala unga pe kelu. O le a mata o na whaanga ioi le ministry. O a mata o na whaanga ioi le ngā luenga whaola. O le ngā luenga ale o apostolo. Ia ai koru wawheka ka wali liwa. Ma fwoi fia. Ma maa losi. Una wa. Talia ia le mana o le anganga pa. Amen. Aleluia. Le afo le sau o le anganga pa. Ia ai le manga o ia. Ele whamalosia o le anganga pa. Amen. Aleluia. A fiu ala le anganga pa. Ia kui yaku lo fai ko kope kui mailo lo koi kele kalia. Ele fosia o le anganga pa. Amen. E kuku I lau whiriwhiri ngai whai. Nā le mea ngā lenga mā losi pete. O whakanga e pe keru le ngā pa I e tutonu I ate I. O ngai a kula I lola ia le mai a langua ina le upo le tu. Le ngata wa la unga pe teru le upo le tu. O whaola inga ka ngaka I le la unga pe keru. Amene. Wa tu I o lantou loto. Wa sala mō mali liu mai wa mato maua. Wa lato maua le mano le ngā pa I. Amene. Aleluia. Ale ngata I nāwhai mea, o wafe ka ngāni liua. Amen. Aleluia. Kasi le la unga pe ke lua, ko wafe ka ngāni liua. Alo, wase ko. Amen. Ma fui fia. E ngā fui loa ngai o ile mano le nganga pai. Amen. O whai lo atu le nganga pai e le tangata ma le tangata. O le kangaka ma le tangata. Aleluia. O whaatanga le mano le nganga pai ia.
e whapenga o ngā lue ko kongo le loko kangaka. O ngā whai loa mai loa lea ngā pa ia mea lai te tono le loto o tangata maona ma mea lai nofu mai. Amen. Whapena fuela le upo le tua peo na launga ina le apostolo Petru. Ua o le launga Petru i mea vaenga ese umo le soifuanga ma le olo le tangata ma mea lo tutupua. O inga fwe mai ngā ui ai o lato loto. Amen. Ma tui ai o lato loto mo lato mana o le pekelu la le me ka kaunga bako whaia. Amen. Salamo. Peo le tala inga Ioane le baptiso. Sau Ioane ngā langa le vao wa o le leo le alanga le vao. Teu le ala o le li, ia wha lau le leo na ala. Amen. Na le ala o le li, o lo loko. Amen. Ia le leilo loko e sau le akua ngai le leilo loko. Amen. Aleluia. Ia le leo tātou loto ia sau Yesu o lai le leo kako loko. Ele angwana kako anga le loko. Alai ai. Wane kongu au kako loko. Amen. Aleluia. Amen. Le alme ka ufai. Salmo. Apa peo fale kongu no loko. Salmo. Salmo maliliu ese. Amen. Whaatanga le mana o le anganga pa ia. Ia ke oema. Nga wa ele sa ve o ele anganga pa ia meo fale kongu kako. Aleluia. Amen. Fia tangata na liliu ile launga peja. Fa mwafe tangata. Amen. Pa mai ele ngata ina wani liu tangata. Fa mai. Wa tuma o pe ila antau le mata upole o apostolo. Ma le mafuta fatasi. Ma le tufingo le areto. Ma talo talonga. Amen. Aleluia. Mai le waa maka o ngā luluele o apostolo. O mea umai nga mai kaupe nga kilo le o apostolo le temi o lato mafuta ma Yesu. Amen. Le ngata ina tofi le areto. Ai e fai foi moa. Kapaluma. Whakonga. Amen. Amen. Le ngata ina fa me ia o le upu. O le upu i ola ai. O le upu o le atu. E tala noa i vavenga. E tala noa i le lei o le atu. E whaasoa i le matango fio le li. E tala noa i mea ua whaia le atu e lo soifua malo tangata. Aleluia. Amen. Bai. Ua tu mau pe la antau i le mata upo le au apostol. Amen. Ma le mafuta whaatasi ma le tutufingo le areto. Ma talo. Amen. Aleluia. Whamai. Ua o foi le fale. Ua o foi le fefe i tangata uma. Ua whaia foi ele au apostolo va venga ma whailonga tele. Na me ua fefe ka. Ua fefe vai ko i apostolo. Wana ko whaia va venga i ora ko lima. Amen. Asa la ko loan tangata ngai ya linka ka ka waloa esel me kofi mai Yesu ka ngai. Fai mo so. Awa me won fa awale me wo titilo to tangata i le auso. Wa kukupu wa venga i ora ko lima. Ma foi fe. Wala to talia ni forfolanga por misi Yesu fai. Amen. Aleluia. Awa anga le fa logo foi le auso ole ile kupu nga forfola Yesu. Ya o Yerusalem fa kali ele fi folenga pai. Ele kupu fo i va venga fa pe ya kila. Amen. Aleluia. Ele kupu fo i me ku sa por so. Ai ale fa longo ale so male uska il por misi por forfolanga Yesu nga fai. Ele hepe ale mele yake. Amen. Abon mga ya mo ka kay bulbuli ay bulbuli mo uska. Amen. Hallelujah. Amen. Uska il mele fa mai yelonga. Le fai mai Yesu ya ke. E usika il mea lai e musu kwa ile nganga pa i ole tu. Hallelujah. Amen. Famela ia lea. Ele ngate le na. Ua o fo ile fefe, le fai fa suma fa mai. Ua fa tasia foi. Ua fa tasia foi e ua fa tu umalawa. Ua tu tele ala tu me umalawa. Ua fa ta ua tu foi ala tu fanua ma oloa. Ma ua tufa le tau o ia mea i tangata uma. Ua whaata tau i le mativa o le tangata. Ma vai lai mea whai ele nganga pai. Isere maa gaia. Amene. Ma ele ngaka waku mau pea tangata nei le mata upo le au apostol. Wala to wa awa o le mata upu e o lai ma le mata upu. E whapena o na whaatupu tele nai pea lo lanto whaatutu. Amene. Afa me wala ko mafuka whaakasi e ala i lea talonga ma le whaatonga. O winga lai mafuka lea, o le arme le fai previdi.
Amen. Haleluia. Le ngaka o lau fai kaule fionga le atua makala ngoi le lei o le aku. A lau fai marfunga ka. Amen. Haleluia. O lewa fa pena o na ngā yoi le mano le nganga pai. Amen. E ala i tangata nei, e ala ia i lātou nei o lo whaalongolongo, whai mei walatou tūmau pe le mata upo le o apostol. Amen. Mga ia keni. Oinga. E tā ua le tu whatas. E tā ua le tātou, e tā ua le merafon te talo. E tā ua lo te talo. Tā ua le whaatonga i le tua. Amen. O la whata tita, o ia lenga mo mai whakai ka inga i. Aleluia. Na ka inga i Yesu mo so. O se mea fio a Yesu e le alu a Yesu. Se mea le a whapenganga whai a Yesu. E mua tapa Yesu lona ta mai ala le tatalo. Lea fuera wa kula i mele auso. Lea fuera wa makaonga. Ora fuwa makaonga fuwa ile auso i le whata ita inga le whata atia e lato teita. Amen. Maka se la malo la ko kalia ingo le nganga pa ia. Inga wa fio i fole nganga pa ia lunga ya te ilanto. Me ala ia le kupu le auso. Hallelujah. Amen. Amen. Wale ngaka inga la ko kakalo. Ai fai mai. Ua kufa kasi la ko o mea wa fua inga i ka ngaka i ko kongu ole mafutanga lea. Fai mai ua kufa whaka kau le makiwa o ka ngaka. Amen. Wa mea, ise a mea wala inga fua i ka ngaka mea. Ona ua ngā ioi le mana o le nganga pa ia i o lako wako. Hallelujah. E ke le ufu fua i fua sau ka avale masisi ka ngaka. Amen. Ke le ufu fua i fua sau sifuru wafe molesi ka ngaka. Amen. Se ana mea renga e fua. Wala ngai fua i ka avale. Ongo wai whaalonga le musumusunga le nganga pa i o le kua. Alwe avere ka avale ngā maraka ngaka lai mo umir ka avale. Amen. Hallelujah. Ne fa peke ngufua e alufua e ka avale lesi ka ngaka le i ka ngaka ka avale. A wala wai fua i ongo wai whaalonga le musumusunga le nganga pa ia. E ke alwe avere ka avale ngā maraka ngaka lai mo umir. Amen. Pero upo le fionga le tua le tai au le. Mai ua tu tele, wa kupu kele ala ko mea wa fuai. O mai o wa fuai lola ia le wa kufa whakakau i lea. I le makiwa o le ka ngaka lai ko kongu i le karasire. Amen. Whapena oe. Hallelujah. Ke whapenga umakako. Te leo si tangata e whamanui ai loka loko i lako testimony. Amen. E alu fua i ka avale whekala i maile nganga o le kue ke ia e alu fua i ka avale maraka e na kue sale. Whekala i fua i le kue ke oi ke ale ave se kupe ma le ska kale momi alu. Amene. Alu e fua i e. Ke ala ko lai momi ale lei ale mea le ke ala kuma oe. E ala i lea. E ala i le whaari mai o le nganga i o le kue ki oi o le mega kaua whai. Amene. Hallelujah. Pio le vaenga le na le toe tatanoa te o le tae au le ni. I le kalue o le nganga pa i o le tua. Ma whai loa mai e le nganga o le tua le tangata. Be au na whai. A wau i lea ua whapena o na tele mea i tu tonu o le ngā ruenga lea. A lea ua kasi le na unga peke. Ai kōru wa wheka ngaka i li liu wai. Amene. Lea ua amaka unga la ko whai le funka kalo. Ua amaka unga la ko whaasoa le upo le akua. Ua kupu kele ala ko mea ua kele mea au mai ko kongo le ngā ruenga. Amen. Ia o ma whaasoa lola ia leo mea e whaakakau i lea. I le makivu lea. Porta waka le i kongo ngā ruenga. Amen. O ngai leko kusa o mawhoi maa losi o tangata. A o ngaka ko ke iloa ai le ngā lue o le nganga pa i o letu. Ma whai loa e le nganga o letu. O mea o lai mo o mia e leska ngaka ia ke oi. Amen. Alleluia. O mela ia leo le whai upo e whasu mai ono. Wala tonu no fupea ma le loto ngatasi i le malu malu i le aso ma le aso. Ua tofi tofi fwai le a reto i le fale ma le fale. Wala toa ai a la tou mea ai ma le fia ma le loto wha maoni. Ma la tou vi iatu i le atua. Ma ua alo whaina e le nuu malawa. Ua wha popo i le ka le sia e le ali i aso pai soo. Ue ua wha o reina. Amen. Alleluia. Wala ai e ia. Mai wala tonu no fopea ma le loto na tasi. Alleluia.
I whainga tata no foi o tele foi foi la uma mana fa so ali loko ngas. Kasi lo ka ko loko. E ka ke ia I se me pole ar ke le o se me a kasi ko ko. E me asa ke me ga ko ke foi ia e mai. Ai ese o ka ko loko. Ele hep. Ai sia vai nga ka si ia le siku. Ya le sia vai nga o omi la no le siku. Yo nga alu ele fa pa ngalu le pa lengi e ale fa pe ma foi sia le se kasi o le loko ye amene a le foi mele fionga le tua ki fa so mole wala tono no fo pe ile loto matasi ile malu ile aso male aso wa tofu foi le a reto ile fale male fale wala to aya la to me ai male fia male loto fa maoni wala to vi atu ile tua ma ua lo faina ele nuu malawa ua whaapopoina I le kalesia ele ali I aso fai so ue ua whaola inga vai. Wano lofa I ele ngu. Amene. E ngate ngā whai mai a. Wa kele kaka uo ko kongu ima kaka ua whaola inga o fia I le akua. Amene. Aleluia. Ea ele o selu I tau ea lea mo ue maa. Amen. Ka hunga kaka o nganu lue whapea. Amene. Aleluia. Tato nganu lue mo le fina ngano le tua. E ngā whaionga e la kanga le manga o le nganga pa I e musu aku yaki oi. E isi aka mi wale vanga whai mele nganga pa I a lai whakalinga uli ya ia. Aleluia. Anga whuia. Ke musu ke whaalonga le mele whai mele nganga pa I e ke ua e makiwa ai makiwa e le mawai seme. Ale ai o langa musu aku le nganga pa I o le tua yaki oi. I le meka kaunga e whaia. Ma le meka kaunga fua. Aleluia. O le meka alofa I le skangaka. Ma le meka kaunga e alo e ave o lai ola I le fia ola I le skangaka le mo lia. Amen. Ele sanga whekalai la le nganga pa I se mea e loa le nganga pa I sila fia le nganga pa I le o se mea le kakau. Ai wanka ngā o whekalai le nganga pa I yaki oi I le mea o kakau maungu mea o whekalai e le nganga pa I lo loko malok tangata. Amen. Whamela ia lea, o le ngata I na lātou whaanongolonga I pe le maka upo le o apostol. Ia a whamewa, o whaile whamanga kunga, o kofi le ale ko I lea whale, ma lea whale. Amen. No ngore. Whamanga kunga ma le tofina le a reto, pe yon ka ko whaanongolonga I. No winga, kofi I lea whale, kofi lea whale, kofi lea whale, ma fwoi whea. Ma le se maa mo le ai fia lo. Na ngai o se mafukanga ai fia lo loko ke mafuka, se mafukanga ke la koe e waikanga ka e nai te ko lako loko, kuso lako loko. Amen. Aleluia. Amen. Pe ona a mai le fionga le tua e tai aore nei. Mai le ngaka na inga o whape ngā unga lato tofiena le tino Yesu. Ai wala koa. Le ngaka le ngā wala ko vivi. Wala ko vivi ima whaafitai I le tua. Ma walo faina le ngu. Mo ko le ngu walo lo faina le ngu le kalesia le. Tia, wa e ko kele ka ko fa ola inga ko kele ka ko wali liu le tua ko kele ka ka wa fa mangu ia inga. Amen. Ma foi fe. Anga le ia le anga pa ia le mangu. Amen. Anga le ka lia foi pe kelu le o apostolo le mano le anga pa ia. Ele ai ase me. Amen. Le lui penga ka ko. Nā le tātou wharangolango ma tātou wharangolongo. Le musumusunga le anganga pa ia I lo woto ma lo woto. Ma pe ngāwa kuiku I aku le anganga pa ia ia ke oi. Whautua mai fo I le anganga pa ia e tau me ao na tātou pa ia. Aleluia. Amen. O le sila vaenga nei o le tātou mta upu tai ao nei. Le mta upu e tolu o le ngā ruenga. Amen. O ina le wa amata I loa o ngā laa kuloa la pe kelu manisio le au apostolo. Le ngaka le wa umanga la unga inga le upo aletu. A le amaka lola o ngā sa wali aku I lesi fo I la asanga o Siria. Le wha malolo ngā ma. Amen. Le wa amaka ngā etivate le mana leo le nganga pa ia. Le ngā fola Yesu I ngā so. Wangi ko Yerusalema ia whakari mea fulfula inga wā komo. Okay, whaia wā venga ma mea umai lo umo. Amen.
Ina mata upu la e lua. Na sina vaenga o te fia pa i mata upu le lua ta au nei. Wa mata upu e tolu. Amene. Pa mai, ua wa e whaatasi pe teru mai o le malu i le tu waso e whaiai le te talu. O le tu waso iwa lea. Wa ave fo i le tasi tangata wa pili talu ina whanau mai. Wa tu ina ifo o ia i la tau yaso whai so o i whai to a o le malu. Ua ingoa i le matango fie. Whaatonga atu i se mea alofa i e uru atu i le malu. Mai ua iloa mai e ia, ua iloa mai e ia o pe teru mai wana. A uru atu i le malu. Ona whaatonga lea o ia i se mea alofa. Ona pula toa lea o pe teru mai wane ia te ia o whape atu. Wa ai mai a te ima ua. Ona naunau mai e lea o ia ia te ila ua. Whae maua se mea mai a te ila ua. Ona whai atu lea o pe teru e le aisa o a rio po sa au. A o le mea o ia te au. O te avatu lea ia te oe. O le suafo Yesu ke riso le Nazaret. I nā tu ia a ia, i nā tu wai, ia i lunga, i nā savani. Amene. O le ua maka o ngā laa le au apostolo e whaakingo le ngā ruenga whaamaroro. Amene. Walam tau po mua sa tātou iai no papenao na siti a Yesu i le langi. Ia o inana whenfofulanga Yesu ia o e whaatali Jerusalema. O na tau pe lua pe o na tātou talonoina o leo o maua le mana o le nganga pa ia. Ua whaawina le apostolo wala tau tatala ngangana ese. Ua whapena fo na tūlai pe teru o launga ina le upa le tua to tele tangata o Salamo ma li liu mai. Ai tau iai le upu tai au nei to wafe tangata na whao leina. Amene. A leo o man mata upa tonu. A leo a mata o na la atu le o apostolo i sesi i le si fo i levo i siri atu. Amene. Ma fua mai fea. Na fua mai a ilfa unga le nganga pa ia le sa lato whaatalitali. Aleluia. Sa lato whaatalitali a male ono sai. I lunga le fea fea o pito lunga e ile nganga pa ia na fola Yesu ia te lato. O le alanga ngā lenga maua e peke lunga le apostolo i le malos. Amen. O le wha unga mai le nganga pa ia. Le ala ua mana mata upetu. O le ala ua a maka o ngā. Nala maka lola i o va venga mua le nga kupu nga wenga la wa apostol le fa ku ingol bibi. Amen. Alleluia. Ai fai tau i pe ono fai tau te o le tau pu tai au le. Mai wo aku pe kelu mai Yohane o le tala o e mana malama ai. Au na toi fa manatu ma toi fa loa ia te oi. Le tau o le tato fa tali i le fa unga le ngang pa ia. Amene. Le tau o lo fa tali ma lo fa lango ma lo fa moe le ngata leo lo fa longo. Ile musumusunga le nganga pa i o le tua ia te tatu. Kako ke le sanga faya se mea. Amene. Ele faya fo ile maso se ngā luenga le tua le tato te ngā lue. No. Tato te fa tali le fa sino manga le nganga pa i o le tua ia te oi maa. Fauina o e ala musumusunga le nganga pa ia. Ona e tūlai lea o ia o le faunga. Pe i lea le awa puskuru. Amene. I le mata upula e tolu pe ona fa soa atu e le tae au le ne. Pa mai o kaimi e mawhai o kaimi e o aika ngaka e ka kalo i ko kongo le malu le i Jerusalema. Amene. Wa mai ua e whaatasi pe teru mai Yohane i le malu i le i tu waso e whai ai le te talu. O le tu waso e iwa lea. Wa ave fo le testa ngata wa pili talu ina whana o mai. Wa tu ino ifo o ia i la tau yaso whai soo. I le whai te toa le malu wa ingoa i matango fie. Whaatonga atu wai i se mea lofa i e ulu atu i le malu. Amen. Alleluia. Maa ia i ora makanga le whai upu lea. Alleluia. O le pipili. Amene. Ave longa ainga e whaangofo e lumar maru. Alleluia. Ale maru le ngā solo e ka ngaka i ko kongo e o e ka kano. Amen. Alleluia. Te wingo fo le lo tala e tofo e tu tae au le nei ale upo le ku. O lai ngofo pipili i lumo le maru. E ka kaunga malo lo ai o. E ka kaunga wha malo lo inga i le pipili o le maru lai ai.
pa le wa ka nga ka mo ko ko le malu ka lo mai wa ka nga ka lo mai ale ango fo pili amen ala mele misi saka ka ngo ole ai ngai aver pili ko ko ole mele fa yeri ka ka aver pili ave I ole mele o nga ye tanga te talo amen inga ia fa malo lo inga ale aso le fa me wa ko pe kelu mo yon haleluya ko mai wa pulu nau le fai upu na fa mai wa ave fo ile tas tanga ta fai upu tolu amen o upu lua pai wa alu I fo ile tas tanga ta wa pili talu ina fana mai wa tu ina ifo o ia ila to ia so fai so o ile fai to o malu wa ngoi le matango fi fa tonga atu I se mea lo fai e u atu ile malu wa loa mai e ia o peteru mai wane a ulu atu ile malu ona fa tonga le o ia I se mea lo fa wa loa mai pili o ange ma pe kelu rai o fa mai o nga o ma fa tonga I se mea lo fa amen e ka fa e fa penga unga ke va e fa ngai kanga kai e ngo fo solo pro kiko fa le loa so se va ngo ka ulanga ke va ye tangata aisi tangata e fia muang se me so soangi ai ki male olanga lai olai amen e mo ia lai manga o bia le kupe mal me ai le o ako longa malosi usele ako longa manga onga le mela ngi ki manga o le manga onga ako ka ka le mai fia malo lo ako longi amen haleluya a fember foi po tolu le ye pai ua loa mai e io pe teru mai one a uru watu I le malu ona whaatonga lea o ia I se mea lofa amen e whalonga na whai upe wha ona pula toa lea o pe teru mai one ia te ia o wha pe atu la ai mai ia te imau ona nau lea o ia te ila ua ma e maua se mea mai ia te ila ua amen haleluya pula koa ma mai pe ke pula sa o mai ia mau ma mai ua pula koa loinga ua pulu ngau I se mea uinga kwalo ngar kawas ma kwa ke le mele la mai na wali ia kia winga ke le se lengi pula ase se kupe o se mea lofa ole au mai pe ke lu mai wangi ia ke haleluya mai ua pula toa ma nau amen haleluya amen a ngau se mea e ke le umalo finga amen e ke ngau ai se mea pe o fa pe o e manga o ai usole ngau nga ole pipili le nga manga o ai pe ke lu moi ma ko ngau alonga loko o le mele fe mai pe ke pula sa mai ma o na fe me o ma ko pula ko ai o kupulo ngau o le mele fe mai ia pe ke o le ase me alofa le afo I mando amen ma mele fe po ono ona fai atu lea o pe telu e le aisa a rio posa au a le mewa ia te o te matu haleluya lea ia te oe o le suafo Iesu Keriso le Nasareta na tu wai ia I lunga masamani ai vai lani mea alofa me pekelu o le mea ia te o ke avaku o le ale mea ia pekelu o le ale mea ia pekelu mai ona amen o le whaunga lai lunga ia pekelu mai ona e nga kele foi mai o le suafo Iesu la ia pekelu mai ona o le ala fua inga aku lunga le pipili le amen ana ke whalunga no pe fai tau ele e tusina e tolua ngaru o me pete o le mea ia ke au ke avaku o le ale mea ia pekelu o le suafo Iesu haleluya o ale mea lai lunga iona o le suafo Iesu amen o mele o petau o le mea ia te au o te avatu ia te oe haleluya amen e le aisa o a rio posa au a o le mea ia te au o te avatu lea ia te oe o le suafo Iesu Keriso le Nasareta nā tu wai ia I lunga I Nasavali
Le ase mo ia ki oe ka kaunga e ave ka ngakala mo umir soso. Amen. Le asa ume alofa e kaunga ave ka ngakala mo umir soso ami. Amen. Ane me alofa le ape ke luma yongi nga ave pipi. Le me alofa le nga whaakonga i eri pili i o ia yongi ma peke. Ai whai mai yongi, ai whai me peke, le leisa a riu po sa au. A le meo ia ke au ke awako ia ke ori suafo Yesu ku lungu savaki. A le sili at o el tai au le. Le ase me alofa ia ki oe ki ave ka ngakala mo umia le soso. Amen. Hallelujah. Le ase ufa malosi e ke ave ka ngakala fia maua se te wha malosi au mo ia. Le ase me alofa ia ki oe, se upo le a koe ia ki oe ke whala e au e skaka o kau whawa mai. Amen. Le ase se me alofa le tua ia te oe ke ave ka ngaka o lai ma koe mawhakia longa loko fia maua se me mapu wai. Amen. Le kali lea peke. Meo ia te au te avatu ia te oe o le suafo Yesu le Nasareta kuhu ilunga savata. Amen. Me alofanga peke bol pipiti. Me alofanga peke lo mo yongi ave pipiti suafo Yesu o le asa me alofa ave mo le orofia mo so. Hallelujah. Le ngata na e tufa ye le upo le tu. A o suafo Yesu. Ai bese ungi meo lo mo bia ia. Hallelujah. Amen. Ne watu mai le ngaluenga tato te whaatino ina. Amen. Lea fwe wanga lue le nganga pa iyo le tu. Leo fwe watatu talia le mana o le nganga pa iyo le tu. Amen. O le nganga lao le tu na te whaino atu ia te oe me ao fai. Le nganga pa iyo fwe o le tu e feta la me ia te au i me ao no o fai. Tato te whesoa soani iai i e o loo mawhatia patinga e. Amen. O me ale nganga pa iyo le koe whaisa kakalo mo le tangata la whaino kakalo. Amen. Afika lai foi le nganga pa iyo le tu e ki oe ki ale foa i eise asi kupi po se me ai alu e foa i. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Afika lai foi le nganga pa iyo le koe ki ale ave le ka avale mga i alu ave ye. Amen. E le o se manatu e vai ai. A o mea ngai wha ali le nganga pa ia ka ko ke iloa. E koe wha koe e koe wakua e le nganga pa ia mea umai ante. E koe kauia koe le akua mea. Hallelujah. Te ale leila tātou whaalunga e ala le musumusunga le nganga pa ia ate tātou. Ale sili mo oe tae aune. Le ae sau mea lofa e ave mo leo lo fia bonso so. Amen. Pio le whaatonga pipili luma le matango fia. Wai ngofo e luma malu ai le mano lo. Lai ngofo e luma le mea lai o koe aka ngaka mau le loko. Amen. Pasia kuange ka pasia kuale se au lumo ka kale ala ai nguful pit na kuaru ko ko forsa ko sa pasi mai ai lumo ka kale e le pit. Amen. Ale ase me alo fa oi e ave mor ka kale fi mo so. Hallelujah. E fai loa tu ai le nganga le tu ia tu. Fita lai tu foi le mana o le nganga pa io le tu ia tu. Me au na tato fo ia. Me au na tato fe sosoni ina. Mo e o rofia maua le fe sosoni. Hallelujah. E o lisi vaenga na tato mta au po tonu tae au le nei lewa a wha mata ali atu tae au le nei. Ia. O le vaenga mua lea po le wha malo longa mua le lau apostolo e tusia nganga. Amen. Le pipili. Amen. Ia le malu le efa malu matangofi. Ia e alu tua le tusia whengenga tua. Le malu le nga whaisol monga. Amen. Malu le nga whamene makuai. Malu nge makuai. Ma ngai al malu pe whai kau i kusinga le au no wha i ngā tupu, matupu ia makala o no wha i ngā tupu tua whengenga tuai. Ma mau aku ngā mai eila au ma me whau el malu le. Amen. Hallelujah. Ale sa ngofo pipili lu. Ale le wha maro no hinga pili. Amen. Hallelujah. Ole ala se me alofa ia te o. E ka kaua nga ave i leo lo fia maua le fisoso. Amen.
Yo tātou I loa mo tātou mautino. Mai tātou o whaongaina le tua mo isi tangata. Amene. Te le ngalue a oe mo oe. E te ngalue oe. E te foi le whapena o na e ngalue mo isi tangata. O ai o lo fia mo le so soani. A ua feta le atu foi le atu e atu e tauna e haupu tangata le. Tau wana e so soani. Amene. Tauna e tufa iai. Tauna e whamalosi iai. Tauna e whanga fo iai. A whapeo mo mia. Amene, aleluia. A o risi rā le vāenga o le tātou mita au pe tolu, leo a mata atu tai au le nei. E loma e mautino. O ia te oe fo ilmea nā pe a whapea. O e te lia le whaunga le anganga pai. Te au a tātou te lia. Le mana o le anganga pai ia. Nā whio ifo le aso Pentecost. Nā whai o pe kelu lewa kula i whailoa mai a launga ina e ala I le mano le nganga pai. E whawhea la oe mao. Amene. Aleluia. Le to Yesu le tino. A le te la ngona o leo I le nganga pai. Amene. Le nganga pai na te whailo atu I atu oe le amu tonu na te whailo mai a te au le angsana. Na te whailo fo I atu I tātou umala. Le umalo tātou wola ina I le lau rangi le. Amene. Ia I loa. Mai o tātou. Mai o tātou Samavali. Mai o tātou Mautinoa. Lo tātou iei whaatasi pēr ma le nganga pai. Awa ki ku inga le nganga pai. Amen. Aleluia. Awa au ina fio. E se le nganga pai makako. Mo rono mena ngama wara ku posau. Amen. Ma le ise nganga pai ai. Umaro e kongu le nganga le. Amen. Ina vai le saunga o mea le ia mea mai. Aisea. Wa fio e se le mamanu le tu. Yor kala fo ya Samsung. Amen. Aleluia. Eile fa unga ngai eile mana ngai eile nganga pa I lungo Samsung. Ai ngo fa kanga Samsung I mesi. O fiu Samsung I koe ruru kingo wale se manu se koe sa. Ma foi fia. Se le fa longo. Amen. Se le me ave fa mumu. La nga ke lo inga o yo nga seli ale aku. Amen. Na ye me uma pe o fola fola ye le tu e ngo maku. So a foi longo fia, longo fia malos. Amen. Ai ngo wafio. E se la le mamalu le ko mai lunga ya ki. Ya. Fulana ko e ru le kingo wa ko ru ko kingo wa le sembo ko sa. E le nga ke leilo inga. Le kami nga fio e sei le manna le tu mai ya ti. Te ka ko. Amen. Ia ka mo fai o ka ko u ma winga le manna le nga pa. Ia yo ka ko pu inga le manna le nga pa. Wa ka ko ke leilo le kami fio e sei le mamalu le ko me ka ko. Fa pe ale o ka ko la ka ko ke top pai ai ale mo le shima banu le ko ya ka aleluia ana yo po tavita le salamu limas fu po limas martas mai le tuai e faiese loto mau mai e faiese loto mama to mi acha aleluia mai au foi te ave se ina lo nga pa ia mai acha oisa mai no le ka vi ko me au mala no langi mo Wa umara ka mau ai a fio ese le nga pa io le ku mai lunga ya ki male se a ngai ko mo wai ni me mo wale ise wale ise fi so so ni o ia ala ile le mano le nga pe nga ka ko o se fa malo se foi mo tato le tai au ne ia ka ko como foi ia ka ko ke pi ia ile fa unga le nga pa le mano le nga pa ia na ke fa ilo atu ia o na te fa ilo mai acha o me ao na tātou whaia ma me ao na tātou ngāru lue ngai wa o ia o le mano le nganga pa ia na te whaailoa mai mea tonu umai a te tātou. Nā alo ti ute o le ala unga ruenga o ame o e whai i loa na tātou i loa mai o tātou mautino o loo iai pēa le nganga pa ia na te letu na fo ina i tātou o loo tu ia tu pēa ma o loo musu mai pēa i teimi uma ma aso uma o loo soifua mo lo tātou wala. Amene. Ia sa moa se vaenga na tātou mta upu tai au le nei. Lewa a matatu tātou mta upu tolu tai au le nei. Ia o le wha malo lo ino le pipili. Ia mai asa foi lea tātou wa ai foi e mo le wha o ino le tātou mta upu nei. Ono lea ua mata ona pa solo le ngā luenga pa apostolo. Wa wha pena ona ngā luenga ia ele au apostolo. E ale no lato vala awina. Ia e ala foi o lato tofinga. Ia ma lato mea sa tuko ia Yesu ai le ia fio ile lan. Ia le walu Yesu o waka oko le whaavai
waka oko le whaakaakianga, waka oko le lei mea whapenao le whaasino Iesu le auso. Ia lala walu Iesu le lang. A lea la ua whapenao na ngā lulua le auso. Ma tasi e mona lato whaalango i le mana o le anganga pai. E la ko ke mawhai ai mea mana. Whapenao le ke visano le whaafonga maritai au le nei. E nā fwoi ona awane o tātou tuina le anganga pai ia. Ai o tātou mafuta pea whaalango mo tātou whamoe. Awa o le anganga pa ia lava e au mai le whaunga le poto mo le whaalinga ia te tātou. Tātou te ngāro nue ma whai ai mea umolo whapenao le tātou ngāro ina le laulangi. Nei, ia peo lesi waenga leo le tātou muta aupu tai au le nei. Ia whapenao na alofangia le atua lo loto. Ia alofangia fwoi le atua fuanga me mea umolo tātou whai. Ia tātou whiri whaatasi male atua. Ele lei matini ai o tātou whaatitaunga mo tātou whaamoe. Bene, ia ole fai ungana le tātou mata upu tai aure nei, na ia ngale lei le tua i la tātou matunu, na bese rau whaafunga tamā, ia mātou tuinati atu oe, nei tai au e ala fwere mātou tala no ino lawa whiunga pa ia o mātou whaalango lango, mo mātou whaalango longo fo i le tua, i lo fo i ona iei a te mātou le talinga e whaalongo i a te oe marau musumusuma, i temi uma maso umoro mātou wola tamai, wa mātou te iloa leia se mea mātou te whaia. Lei se mea mātou te iloa pe awhio ese lo mamanu, pe awhio ese le mano loa nganga pa ia mai lunga ia te mātou. E wa mātou wa ngani mo mātou whatonga ia te oe peo lao tā vita. Awane ia whio ese loa nganga pa ia mai lunga ia te mātou. A ia uma wina i mātou uma le loto fia ia te oe tamai. Wamanuia si o mātou watunu usamo. Wamanuia le tua si o mātou watunu. Manuia le tua le ainga o Keriso. Manuia le tua tangata o lo whapena o na mai mo mai na nei tai au. Na tālo fo i le tua, na pena fo na yeilo file mū lo mātou tua. I tu tono o mātou ainga, ma tu tono o mātou mū. Pena fo i ona lulu ina mea umale li ie. A wawa mātou loa mo mātou loa. Mātou tali tonu. E lepi pelo lava o wawhiupa. Ia mātou te talo matu i nātu lo nuo Israel. Mātou wala au ia to e te mai e lau pui ngā lau leo ngā malau tau singa ia te ilato. Pui le tua lau nuu. Ono le nuu na e tau toa ia Abrahamo i ako mai ia kupolo i oi mata lo mātou tamai. Talo ia iai lau pui ngā mana i lunga ia te ilato tamai. Ia tutu i lato i le whaatu tua ma le tali tonu ia te oe. Awa oe lava le tua e te whaamanuia ia te ilato. Aleluia. Manuia le tua le ala leo. Manuia i mātou umale nei taia. Na tia lo mātou whātau waa le tu, a ole vi ingai fo iatu oe, ano lo suafa Keriso. Amene. Amene. Ia, sa moa le whaungana le tātou por kalame le leita e au, natu ia, nao na ieleanga le leo le tua, whanga fo i marawa singo le nei vai aso. Ia e tātou toi wheloa i le aso, lua le vai aso anga fo nei. Ai malu nei taimi, ia soifua ma ia manuia fo ma uma, soifua.